Azul fell-awen, azul, azul, azul. Azul a Karim, a Karim, ad nessel i crevettes i Remḍan. Hada a Karim, hada. Hada a gma Karim, hada. Les crevettes i Remḍan. Hada a Karim. A nekkni yedden zik dagi, yettaddan zik, ccix-agi-nneɣ yelha. Ccix-agi-nneɣ ay ack-it. Ata da Karim a gma, les crevettes, 3 euros i kilo. L'équivalent n 40 000 dinna, n 40 000. Atan a Karim, les crevettes-nneɣ, les crevettes méditerranéennes. Ata da Karim, atan rrbeḥ n tmurt taqbaylit, rrbeḥ akk n lebḥer akk ata. Atan a Karim, a Karim, a Karim. Ad as-degdgeɣ, xeẓẓer-itt kan a Karim. D tamelḥant, ah? Xeẓẓer-itt kan. Arǧu, a Ḥmed ur yeddin ara, ah. Anwa ara yeddnen? Ccix. Ay, ma yi-tkellxeḍ nekk a ccix. Ruḥ kellex akk. Glu d tmeṭṭut-iw, glu d warraw-iw. Ay tkellxeḍ ya? Amek ad xeddmeɣ nekkini? Ad qḍuɣ nekkini? Ad tesseww tmeṭṭut-iw, ad k-ttṛaǧuɣ kečč ma yi-d-tiniḍ ad ččeɣ. Ad aɣyul, yekfa ukellex. Ad afelleq, ah. Les crevettes. Han azemmur, amek ad xeddmen Leqbayel azemmur, ah. Ah. Wala amek xeddmen Iṭurkiyen. Ah, ttkunṣirbin akk azemmur-agi. Llan wid mi xeddmen daxel, ur ẓriɣ acu ssiɛqa-agi. Azemmur aberkan, ifelfel. Ah. Ah. D afelleq, ẓer ad teččeḍ. Ad axeṣṣar. Voilà. Ad axeṣṣar. Ad tewweḍ akka yiwen uzemmur da, akka. Jamais ad temmteḍ akk. Ur k-yettaṭṭaf même coronavirus, ur k-yettaṭṭaf ara. Les crevettes, muqel kan ma iḥerz-itt Rebbi, muqel. Oh. Anect la baleine. Wallah. Ha. Seqcer-itt. Ad tecri ya Rebbi d tafellaḥt. Tura aṭas i s-yeqqaren ya Rebbi d tafellaḥt. Ruḥ ad tḍergem. Ha, Rebbi yefka-yi-d, nekk ad s-iniɣ xaṭi, neɣ? Ǧeɛlem am kunwi yettmenni lḥaca lhemm. Ah, rǧut ar ǧahennam, ad teččem, ad teččem iẓẓan dinna, ad teččem. Ad teččem i ǧahennam, a kunwi. Ad teččem Rebbi n yemma-twen, ad teččem dinna. Ad ken-ttkellixen iɛerbuben, yah. Ah, nutni kkaten les crevettes ɣef yiman-nsen. Ha? Abu Yeɛqub ara yekkat les crevettes. Ara yettessu tilawin d leḥrir, kunwi wen-qqaren, قال الله تعالى: الصوم خير من الموت. Ṣaḥ. Ad afelleq, ah. Aṣaɣ n uzemmur akka berkan. Ad axlayun. Ay mɛa. Après ticki, ad s-rnu akka aksum uḥelluf yewjed. Ad s-rnu kra, ad s-rnu kra les tranches. Ad afelleq, ah. Bascotte, la bascotte, ah. Wah? Yerna sɣemɛeɣ taḥcict. Umbeɛd mi ṛwiɣ, dessert. Ha, lxir Rebbi yella. Tebɣiḍ tteffaḥ, tebɣiḍ d kiwi, tebɣiḍ d lbanan. Yerna lbanan amectituḥ, ah. Win lɛali, ah, yesɛa la vitamine. Tebɣiḍ tifirest, tebɣiḍ lmandari, tebɣiḍ pamplemousse. A lxir Rebbi, ah! A d imjuhad dagi, d imjuhad. Ih. Umbeɛd, mi teččiḍ terwiḍ, Ad s-tegriḍ yiwen akka n Pixu. Yiwen n Bordeaux. Tuẓameḍ. Mmet, qrib. Mmet, qrib. Qrib, ad ig Rebbi ur yekfa fell-ak lḥif. Ad ig Rebbi ḥaca lmizirya di ddunit-ik. Ruḥet ad takim ay Iqbayliyen. Rebbi ma yefka-d lḥaǧa s taɛrabt, yefka-tt-id i Iɛerbuben. Nekkni Rebbi-nneɣ akka, ick-it. K-iqqar akk qqim i laẓ akk. Yenna-yak sexdem aqerruy-ik, ruḥ ad d-tawiḍ, bda ttwaliḍ, qqim ulac. Atan Rebbi-nneɣ nekkni. Ihi, ad nɛeddi tura ar yiwen ccɣel akkenni, parce que atan, aql-aken déjà 600 medden akk ad ttferriǧen. Ad tḥemmlem tigi. Allah ɣaleb ya ṭṭaleb, Allah ɣaleb ya ṭṭaleb. Lḥemdullah ya Rebbi lɛalamin. Ncallah ya Rebbi. Ax a ccix, ax. Ay ya Rebbi ad trebḥeḍ. Nɛeddi n Rebbi-nwen. Ax a ccix, meɛna ya Rebbi ad rebḥeɣ. Ma s-tiniḍ ax a ccix, 10 yid-wen déjà, 20, 20000, yesɛa 200 000. I keččini, ya Rebbi ad trebḥeḍ. Hadi ya Rebbi ad ǧuǧgen wussan-ik, ad ǧuǧgen yiẓẓan-ik ara yeǧuǧgen. Yeǧuǧug uberriḍ, ah, ad teǧuǧgeḍ, ah. Iḥreq ddin a Rebbi-nwen. Sliman Aɣyul, ur k-yeɛǧib ara lḥal, fous le camp. Fous le camp a ccmata. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bon, aṭas n warraw n leḥram i yellan, bien sûr. Donc, ad sen-iniɣ iḥreq ddin a Rebbi-nwen. Yiwen yiwen, uqbel ad d-regmeɣ akk i n-regmeɣ axir nekkini. Mexluf Kourabi, tu présentes pas la Kabylie, ay aɣyul. Bien sûr, je présente pas la Kabylie, je présente rien, même keččini, même keččini, ur k-ttprésentiɣ ara, même pas yemma-k. Mačči d la Kabylie kan, keččini déjà, tu me présentes même pas ta maman. Yemma-k déjà ki d-yesɛan, teddigouti ddin n Rebbi-inek. Taɛref amek ara k-texdem. Tettawiḍ-tt ar ccix lǧameɛ, ad tt-ittali, wayen ur teẓriḍ ara. Bon, maɛlic, maɛlic tura, xaṭer asujet. Donc, aha nečča, arǧu, bla Rebbi dɣa, ad as-nernu yiwet la crevette. Awa ddmeɣ tameqqraḥant mliḥ, mliḥ. Attan a Karim, attan, tesɛam akkagi? Attan, bla Rebbi ad tesɛa allen. Ɛad ad ken-id-ttxezzir. Iḥu, xam iqewqawen a ddin n Rebbi-nwen, ah. Lɣaci akka tenni crevette, kunwi qqimet i laẓ, crevette. Akka i ken-ttkellixen Iɛerbuben. Tḥemmlem ay Iqbayliyen akellex. Tḥemmlem ad tmeniken yis-wen. Tḥemmlem ad tmenik yis-wen wabɛaḍ, ah. Ad ken-ttkellixen, ah. Ah, wellah ara wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ah. Aḥeqq Rebbi, lukan ad twalim tilawin-nsen amek ttɛicint dagi. Arraw-nsen amek ttɛicin dagi, ar ɣur-k ayen ara tamneḍ. Ar ɣur-k ayen ara twaliḍ. Ar ɣur-k ayen ad tjeddbeḍ ar igenni, ad s-teqqareḍ acu yi-yewwin ad amneɣ aɛrab, aḥraymi, di Ǧerǧer irẓa-yi, ur d-kkiren ara ad zlun. Hey! Ad as-degdgeɣ. A yemma, a yemma, les crevettes. A wen-sḥefḍeɣ nekkini, a les restaurateurs. Ay Iqbayliyen-agi znu yesɛan les restaurateurs. A Muḥend, a Muḥend, amek i k-qqaren akken tura, a Muḥend? Ttuɣ-k, win aqcic-nni n lǧemɛa. Muḥend Waɛli. A Muḥend Waɛli. Axdem-asen akka les crevettes s uzemmur-agi iṭerkiyen. D asdegdeg. D afellaq. Ad azbib a mimi, ad azbib. 3 euros. 3 euros, ad teččeḍ alamma yeqreḥ, alamma yeqreḥ akk uɛebbuḍ-ik. Am Bordeaux, 2000, cḥal, 2018. 2 iẓuruten. Sin. 2 iẓuruten. Lxeḍra baṭel, aksum uḥelluf baṭel. Wagi, ttaken-aɣ-t-id wagi, mi tkecmeḍ ɣer tḥanut, ad k-t-id-issenṭeḍ s ddreɛ. Ax, ax, awi lberkat, awi, awi-tt, awi-tt, awi-tt akkin, aksi-tt akkin sya. Ad nuɣal d ccix lǧameɛ di Remḍan-agi. Les Kabyles assassinés par des Arabes. Ils sont Kabyles. Ils ont en commun d'avoir été tués. Et leurs assassins n'ont jamais été jugés. Acḥal n Leqbayel i yemmuten, acḥal n Leqbayel nɣan, ar ass-a n wussan ulac wi iɛeddan i ccṛeɛ. Ḥaca win isetten Remḍan. Am arrac-agi n Uqbu, ččan Remḍan, wwin-ten ar lḥebs. Mi widak i yenɣan, ar ass-a mazal ad ttnemḍaren. La plupart des assassinats depuis la crise de 1949, ar ass-a n wussan, sont liés à l'opposition au pouvoir. Adabu amesbaṭli. À partir de 1949, le mouvement national algérien procède à une épuration de tous les membres qui remettent en cause l'arabisation et la référence exclusive à l'islam. Ḥmed-agi Berkan i tettwalim, ma yemmut azekka, yenɣa-t yineslem, neɣ yenɣa-t uqbayli s ufus n waɛrab. Akka nɣan akk iqbayliyen-agi iɛeddan. D'ailleurs, lweqt-nni, en 49, c'était le départ d'un déchaînement de violence politique contre les Kabyles qui se poursuit jusqu'aujourd'hui. Ar ass-a n wussan, mazal ara ttkemmilen. Bɣan ad ɣ-skerhen ḥayat-nneɣ, bɣan ad ɣ-rren d iɛerbuben. S wacu? S lxuf-agi tettagadem lislam. Lislam-agi, nekk ad s-iniɣ, ha-t-ah i Ṛebbi-nsen, ha-t-ah i Leqran-nsen. Ur ttagadeɣ ara Ṛebbi. Ur ttagadeɣ ara nekkini. Ulac d acu s-xedmeɣ bac ad t-agadeɣ. Ḥemmleɣ tameslayt-iw. Tous les assassins sont souvent des relais du régime. En Kabylie, beaucoup plus. Et jusqu'à présent, les autorités algériennes sont jamais inquiétées. Ur ttnadin anwa yenɣan. Ferḥen mi ara slen aqbayli yemmut, nɣan-t. Ferḥen. D aɣbel i sen-yekksen. En 45, une nouvelle génération de Kabyles prône une Algérie où les identités berbères et arabes seraient sur le pied d'égalité. Mais la plupart de ces militants sont éliminés par le camp arabiste qui fait appel à ses complices kabyles. Donc toujours Leqbayel, llan iṭeḥḥanen, llan ikabicuten, llan KDS, llan warraw n leḥram. Ay ccmayet! Tixxert i yiɛerbuben ur sen-ttaket ara afus. Efk afus i gma-k. Ay yiwen uṭeḥḥan, ay abaṭar, a mmi-s n leḥram. Nekk isem-iw Aberkan Ḥmed, kečč isem-ik Aberkan Ɛumar. A ddin n Ṛebbi-inek a Ɛumar. Uɣal-d ar yemma-k. Tixer i yemma-s n Bexta. Tixer i Bnu Hilal. Ruḥ ar baba-k. Ruḥ ar Masinisa, ruḥ ar Jugurṭa. Ruḥ ar teqbaylit. A ddin n Ṛebbi-inek. Donc, akken i wen-nniɣ, tella toujours la complicité ar ass-a n wussan. Iyawet-d ay imakaren s axxam a ɛemmi. D tagi i yeḍran pour beaucoup de gens. En 56, Ɛli Rabia nɣan-t di Makuda pour le berbérisme. Dɣa ad d-nesmekti Makuda, ad s-nini i gma-tneɣ Lwennas, ṣber. Ad s-nini Ḥemzi, ṣber a gma. Mačči ala keččini finalement i yellan di Makuda. Llan i yellan deffir-k diɣent. Ṣber a gma. Yiwwas kan, chaque pluie a son beau temps. Chaque pluie a son beau temps. Ɛmer Uld Ḥemmuda, éliminé pour berbérisme. Mbarek Ayt Mengellat, nɣan-t pour berbérisme. En 57, Bennay Waɛli, nɣan-t par arme à feu pour berbérisme. Le 25/12/57, Ɛebban Remḍan, étranglé, xenqen-t s ileẓwi, neɣ s tɣeggaḍt, neɣ s temrart, neɣ s usbaylu. Nɣan-t di Lmerruk ɣef laǧal le nationalisme-agi. Le 15/3/62, Mulud Ferɛun, écrivain, animateur, par balle. Kksen-t. Wigi akk d Iqbayliyen. Le 25/65, Mohamed Khlifati, tué par l'armée dans son village, deg Wat Dwala. Dɣa ad smektiɣ kan akk lɣaci iqqaren akk Bni Wertilan, Bǧaya, Tizi Wezzu, Bwira, Bni Yanni, Bni Dwala. Kkset akk annect-agi deg iqemmacen-nwen. Nesɛa Tizi Buzzu, Tizi Buzzu. Qqaret ara Tizi Wezzu, Tizi Buzzu. Mu zmiren ara t-id-exprimin, qu'ils aillent au diable. At Dwala, At Yanni, At Wertilan, Bgayet, Tubiret. Kkset-aɣ akk ismawen-agi iɛerbuben. Tixxert-aɣ, ncallah. Ur nemɛin ara. Wac d acu wen-d-yewwi 14 siècles ass-agi, depuis 62, c'est une catastrophe. Le 18/10/70, Krim Belqasem, kif kif. Xenqen-t di Francfort, di Lalman. Ruḥet ad teɣrem l'histoire-is, ad tdehcem. Ɣriɣ taktabt-is. Amek i s-d-sawlen, amek i t-kellxen. Akka am nekkni aɣ-d-sawalen. Ruḥ-d ad teččeḍ, ruḥ-d ad tfeḍreḍ, ruḥ-d, ah ouais, ruḥ ad feḍreɣ, ruḥ ad ččeɣ. Ad iẓẓan ma i tkellxeḍ nekkini. Tkellxem wigi, ur tettkellixem ara nekkni. D tigi la référence-nneɣ nekkni. D wigi. Akken i ten-tkellxem, ruḥ-d ad nemsefham. Ur ttemsefham ara yid-k nekkini. Jamais de la vie nqerreb ɣer lǧiha. Le 2/11/82, Kamal Amẓal, un jeune beau gosse étudiant, zlan-t ɣef laǧal n teqbaylit. Le 7/4/87, Ali Msili, avocat et cadre, tué par balle di Paris. Ceggɛen-as mmi-s n Ferḥat kif kif. Ur tettu ara. Aqcic amecṭuḥ, ad tenɣeḍ mmi-s n yiwen, tezmeḍ tasa-s, tgezmeḍ tasa-s. Yerna atan Ferḥat ar tura mazal, xas akkenni kksen-as mmi-s. Nɣan-as mmi-s, u mazal ara yettabaɛ deg-wen, ara wen-ittlallen, ara wen-islusu iserwula. Aql-aken-id ɛeryan. Le 2/6/93, Ṭaher Ǧaɛuṭ, journaliste, écrivain, sblessin-t le 26/5. Yemmut une semaine après. Yeqqim di lkuma ssmana. Yeǧǧa-d taqcict, yeǧǧa-d tameṭṭut. Ay Iqbayliyen, ma ken-yawi nnif, teẓram d acu wen-xeddmen Iɛerbuben. Le 10/6/93, akken i wen-d-nniɣ, Ṭaher Ǧaɛuṭ. Le 15/6/93, Meḥfuḍ Busebsi, un psychiatre poignardé. Ur ntettu ara. Smaɛil Yefṣaḥ, le 18/1/93. Ttsellimet ala Ɛmara, nettsellim akk fell-asen. Le 31/1/94, Rachid Tigziri, cadre du RCD. Bla ma nettu Muḥ Ɛacur. Ur tettuɣ ara Muḥ Ɛacur, d aḥbib-iw, d di Le Soir d'Algérie, di Tizi Wezzu. Rnu-yas yiwen uṛebelle, d'ailleurs ḥaca win yesɛa. Muḥal ad yili un autre rebelle di ddunit-agi, à part Lwennas Meɛtub, qui a reçu le prix de rebelle aux mains de Danielle Mitterrand, le 24/1/56 i ilul wergaz-agi. À 22 ans, yesɛa un album. Le 25/6/98, ɣlin deg-s les clashs s rṣaṣ, sseɣlin-t di Tala Bunan. Rnu-yas, ḥader ad tettum 129 morts, plus de 500 blessés. Parmi eux, Germaḥ Masinisa i nɣan daxel la brigade gendarmerie. Ur tettu ara Ɛebdelqader Meksa n Mira, i ilulen le 4/6/54, nɣan-t le 30/10/88 à Créteil. D acu yemḍel di Mira, di taddart-is. Rnu-yas Mulud Mɛemmri, à cause n 80, netta i d-yeskren 80, imi d-iruḥ ar Tizi Wezzu, ugin-as ar la conférence, tekker lwil, gubren-t le 26/2/89, sseɣlin-d ttejra fell-as di Ɛin Defla. Neɣ d ttejra i d-iruḥen ad tezger, iḥuza-tt, yemmut Mulud Mɛemmri. Et pourtant, à cause de lui que 80 a été déclenché. Meɛna nettu-tent. Nettu-tent akk tigi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Mennaɣ ay Iqbayliyen ad temsefhamem, ad temyeɛqalem wway gar-awen, ad testixrem Iɛerbuben. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.